Nyob zoo na, ntawm no kuv yuav los qhia tshuaj, lossis kuv los hais toj qhov hnub ib kuv hais rau nej, kuv qhia toj qhov hnub ib kuv hais rau nej na. Mas hnub ib kuv hais txog qhov uas zaws raum yom, qhov zaws raum na. Mas thaum mob raum es lub raum mob loj na, es nws kawj tuaj raug rau lub kab phob thiab na, es peb yuav ua li cas tias kom lub kab phob lub raum ob lub zoo no na. Ces lub uas thaum peb zaws lub raum na, zaws lub raum mas kom nws lub kab phob zoo no ces peb yuav tau nrhiav tshuaj pab lub kab phob na. Yam thib ib uas thaum ntawd peb yeej muaj mob, peb yeej muaj raug txaus los lawm es peb thiaj paub txog cov tshuaj kho peb no na. Mas yog leej twg tsis tau ntsib tus mob ntawd mas nws yeej yuav tsis paub tej yam tshuaj ntawd, tiam sis mas peb yeej ntsib muaj ntsib txaus, kuv tus kheej lauj, kuv tus niam tsev lauj, kuv cov txheeb ze lauj, kuv niam pog los yug kuv lauj los yeej ntsib cov txheem txheej no los lawm no na. Mas kuv thiaj paub piav tias thaum ntsib los yuav nrhiav yam tshuaj twg. Thaum lub sij hawm peb ntsib ntawd mas kuv yeej nrhiav tshuaj txhua tsav yam na, mas yeej nrhiav yam twg luag tias yam no mas zoo tshaj plaws, tiam sis mas koj nrhiav yam ntawd rau los rau tag rau los yeej tsis zoo. Nrhiav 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 kawg li los yeej tsis zoo na. Mas yog li ntawd kuv thiaj li nrhiav nrhiav muaj ib hnub na, ces peb tus pog thiaj li txawj muab ib co tshuaj, ces kuv thiaj mus noog txog ntawm nws ces nws thiaj muab cov tshuaj na. Tus thib ib, kuv yuav los qhia tus thib ib tias thaum uas mob lub kab phob na, es lub raum ntau ntau lub kab phob, lub kab phob xeev xeev siab ntuav ntuav na. Es nim no nws peb noj kiag ib qho mov poob nthav peb ntuav na, peb ntuav na, peb ntuav ces nws noj tsis laib tsi na, ces peb ntuav ces ntuav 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 ntuav, koj noj haus kiag qhov dej poob nthav los ntuav, xeev siab ntuav kiag no na. Xeev siab ntuav kiag no ces koj yuav ua li cas koj thiaj li yuav ua kom nws zoo na? Ces cov tshuaj kuv twb muab rau coob leej na, cov uas mob kab phob es mob mob es kawg nws xam maj ntuav es qhov muag dawb tag na, tes taw caws yaum tag. Ces tus thib ib ntawm no kuv yuav qhia rau nej na, tus uas kuv siv uas zoo los lawm na. Tus uas kuv siv uas zoo los lawm ces tus thib ib tus no na. Tus saum toj no mas yog uas tus thawj xub no mas yog uas peb Hmoob ib txwm tias tus tshuaj rog qab nplooj liab na, rau qaib noj ntawd peb Hmoob ib txwm tias rau qaib noj na. Tiam sis mas tus no na, tus no mas nws zoo heev na, peb tsis paub siv mas peb tias rau qaib noj xwb, tiam sis mas yog peb paub mas zoo heev na. Tus ntawm no na, tus ntawm no mas kuv siv los lawm nws zoo heev. Thaum nws mob xeev siab rau koj lub hauv siab na, es xeev siab fo qhov twg no ces thaum mob lub sij hawm ntawd na, ces peb de kiag na, peb de kiag ib pob peb rov los sub kiag hluav taws, peb muab mos kiag mos mos es peb muab ib daig khaub hlab los qhwv npuab kiag rau qhov ntawd na. Qhwv npuab kiag rau qhov ntawd ces ib pob ob pob xwb ces tsis hnov mob thiab tsis hnov xeev siab li na. Ces koj rov qab noj tau mov, noj ub noj no pas tsis hnov xeev siab na. Ces tus tshuaj thib ib yog tus ntawd na, mas nej yuav tau, tus no kuv twb siv cawm los lawm coob leej dim na. Tiam sis mas peb niam txiv kwv tij neej tsa tej zaum muaj qee tus kuj paub siv lawm, tiam sis muaj qee tus mas kuj tsis tau paub siv, kuj paub tias rau qaib noj no xwb yom. Tiam sis mas peb siv twb tsis hais yog noj rau hauv plab no, qhwv sab nraud xwb los yeej zoo lawm na. Thaum mob xeev siab es lub hauv siab ntswv zos xwb es koj noj dab tsi poob nthav peb ntuav na, ces tus no yog ib tug uas qhwv na, qhwv rau los kuj zoo, koj haus noj rau hauv los kuj zoo na tus no na. Ces kuj kho tau qhov uas koj xeev siab, ces koj qhwv tag ces nws zoo kiag qhov xeev siab ces nws tsis mob na. Nws tsis mob lawm ces zaum no koj rov qab noj dab tsi poob rau hauv los nws noj tau. Kuv tus niam tsev kiag, ces tau kuv paub ntawd ces kuv siv rau kuv tus niam tsev thiab uas kuv cov txheeb ze kiag na, mas kuv thiaj paub tias zoo no na. Thiab siv ib leeg xwb mas kuj tsis paub thiab, tab sis kuv kuj siv los pais rau cov kwv tij phooj ywg sawv daws muaj tsawg kawg los yeej yog tsib rau caum leej nce pais, ho qhov coob mas tib ntau pua leej nce pais saud na. Mas tus no kuv yeej siv los li ntawd lawm. Mas tus thib ob ntawm no na, tus thib ob ntawm no mas kuv kuj tsis paub tias peb lus Hmoob xyov txhua txhua tus nyias hu nyias li cas lawm. Tus tshuaj ntawm no mas tas li kuv hnov peb pog piav rau kuv, kuv tsis paub lub npe tseeb tias kuv hnov peb pog tias tus quas toj no yom, tus quas toj nyeg no na. Mas daim nplooj mas nws, tus no mas daim nplooj mas nws zoo li daim nplooj txhab txhim, cov txhab txhim xyoob qab nplooj xiav ntawd na. Daim nplooj zoo nkaus li ntawd tiam sis mas sab saud mas nws txaij txaij, txaij txaij ua theem ua theem na, nej saib mas nws txaij txaij ua theem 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 li no na. Mas tus ntawm no na, mas nws txaij ua theem theem ntawm no, tus thib ob na. Mas tus ntawm no hauv nws ntug, nws ntug zoo nkaus ib yam txhab txhim thiab. Nws ntug zoo nkaus ib yam txhab txhim, tab sis mas tus ntawm no na, noj, kuv twb cawm zoo coob leej thiab os. cov uas xeev siab es ntuav na, es ua rau tes taw cawm yaum tag na. Ces kuv twb muab tus no rau los qhwv na, tsis yog qhwv yom, tus no rau noj yom. Cov no ces cia li los noj ib yam li koj noj qhiav nyoos xwb na, noj xo khib khooj tso xwb. Kuv tus niam tais hluas kiag los mob mob na, mob mob li ntawd kiag, kuv twb dawj kiag rau, xam maj noj kiag cov no tag. Xav tias yuav pais pw nram hoo maum tab sis noj cov tshuaj no tag xwb, xam maj cia li zoo thiab tsis tau mus thiab. Ho kuv tus niam tsev los thaum no mob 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 ua ntawd, dawj kiag cov no rau noj tag xwb ces ntaug nphawv. Noj kiag cov no tag rau ib chim xwb ces ntaug kiag qhov xeev siab ntawd na. Koj noj dab tsi poob nthav los xeev siab noj tsis tau li. Ces koj noj kiag tus tshuaj no rau xwb ces ntaug kiag qhov xeev siab ces koj rov qab noj ub noj no poob rau ces rov qab noj tau. Ces tus no tus uas kho kuv tus niam tsev yog lab dav thib ib nyob ntawm kuv tus niam tsev lub neej uas zoo rau kuv tus niam tsev na, tus no na, tus tshuaj no na. Ces peb ho los saib ntxiv rau tus thib peb. Tus thib peb no mas yog muaj lub npe hais tias Tseej Ntug no yom. Mas kuv kuj tsis paub tias xyov peb cov ib lub teb chaws nyob ib yam hu li cas lawm, tiam sis kuv hnov kuv pog hais tias tus no yog tus Tseej Ntug. Mas tus no mas, tus no na, rau los saib nrog tus thib ob saum no na. Rau los saib nrog tus thib ob saum no mas noj tus saum no koj noj no, koj noj nyoos li ntawd no ces koj muab tus hauv qab no rau los tsau dej kub na, rau los tsau dej kub haus nrog, ces sib pab tau thiab ob tug no na. Ces tus hauv no mas yog tus noj tim tus thib ob saum no, ces noj tim tus saum no na, ces nws zoo thiab no na. Mas cov uas tshuaj zoo kab phob, zoo ncauj plab na, mas qhov uas kuv siv nyob rau hauv kuv lub neej pab cas no peb tug no na, peb tug no mas yog peb tug uas kuv siv pab cas mus li. Mas peb tug ntawm no mas yog siv pab cas tib neeg muaj mob muaj nkeeg tuaj mob raum kuv zaws raum rau, ces yog mob kab phob, kuv muab ob peb tug tshuaj ntawm no rau los siv rau, ces yeej siv los zoo lawm coob leej heev lawm niam txiv kwv tij neej tsa. Mas yog koj nyob lub teb chaws twg, nyob lub sab ntuj twg, yog koj paub siv cov tshuaj no, yog cov tshuaj nyeg peb ib txwm cog nyob ntawm vaj ntawm tsev xwb. Mas tus uas thib ob no na, tus no mas tsis tshua muaj heev na, peb tib neeg cog mas zoo nkaus li tsawg tshaj plaws li. Kuv yeej yog nrhiav kawg lawm tiam sis mas cov uas thiaj li cov niam tais laus lawv, pog laus lawv cog, mas lawv thiaj kheev cog tshuaj na, cov niam tais pog laus lawv na. Tiam sis mas lawv cog kuv pab yog nrhiav mas cov cog laib cov no mas yog tsawg kawg nkaus na thiaj cog laib na. Lub xub laim mas li tus thib ib puag saum no, tus tshuaj qab nplooj liab no mas leej twg los yeej cog ntau heev na. Tus saum no na, tus saum no mas yeej cog ntau heev li tus puag saum no, tiam sis tus thib ob no mas yeej cog tsis tshua pom muaj kiag na. Ho tus thib peb hauv no mas cog laib ntau thiab no na. Tiam sis mas peb kuj soj ntsuam nrhiav tus tshuaj kom yog thooj thooj tus nplooj kom yog tus ntawd. Mas yog peb tsis paub qhov twg peb yuav tsum noog kom paub peb mam li nrhiav yam tshuaj ntawd thiaj tsis muaj teeb meem. Yog peb noog tsis paub zoo peb lam tau lam muaj ib pliag txhaum na, ib pliag txhaum thiab nws tsis yog tus khoom theb ntawd no ces ib pliag muaj teeb meem. Ces muaj dab tsi yog nej xoom cai xav noog los kuj hu xov tooj rau kuv. Kuv tus npawb xov tooj kuv yuav sau rau ntawm hauv ntej no, yog 020, ces 22, 030 na, tsis yog 020 na, 030 ces 225 3277 na. Ho tus npawb Voice na, Voice los Face ces yog 020, ces yog 9712 9648 na. Mas nej twg xoom cai li cas los ho hu na, ho hu tuaj noog kuv, peb ho sib noog qhov twg paub li cas peb sib pab. Muaj qee tus mas mob kab phob lawm tsheej lub xyoo na, mas kho tsis zoo li, mas tu siab nrho rau nws tus kheej tias kuv ces ntshe xyov yuav ua li cas kuv tus kab phob thiaj yuav zoo, kuv lub ncauj plab thiaj yuav zoo. Muaj ib co mas lawv roj mus phais nram tej hoo maum, muaj ib co mas lawv roj pais kho nram hoo maum tej tshuaj ntsuab, kho tsis zoo ces roj mus kho nram hoo maum. Tiam sis mas kom nej paub tias yog nej kho nram hoo maum yog muaj yam tshuaj ntxim nej, ces tej tug kho hoo maum zoo lawm. Tiam sis muaj qee tus mas pais kho hoo maum mas kho tsis zoo, ces cia rov qab los nyob. Ces yog li ntawd nej yuav tsum tau siv peb tug tshuaj kuv hais no rau nej na, kuv qhia rau nej. Peb tug tshuaj ntawm no mas zoo heev li na, tsis paub tias seb nyias muaj nyias roj nyias ntshav seb nyias ho ntxim nyias li cas xwb. Xoj lais li kuv rov los kho cov tib neeg uas kuv kho mas li ntawm 100 leej no mas cov tsis zoo mas tsis ntxim mas li ntawm cuaj leeg xwb no. Li ntawm ib leeg los yog ob leeg ntawd xwb, ho cov zoo mas yog 99 leej na. Mas yog li ntawd kuv yeej siv los pab cas ob tug tshuaj no los lawm. Mas yog li ntawd peb leej twg ho muaj mob, peb ho xav siv los peb ho nim no saib kuv qhia ntawm no es peb rov mus siv na. Ho yog ho tias ho tsis paub siv li cas los ho hu xov tooj nug kuv, peb ho sib nim no pab cog qhia no na. Kuv kuj tsis yog ib tug neeg txawj txawj muab tshuaj npaum ub npaum no thiab, tiam sis kuv kuj txawj muab tha mab das thiab, hu ua tshuaj yom, hu ua tshuaj ntsuab, peb Hmoob yog tshuaj ntsuab. Mas kuv niam los kuj txawj muab tshuaj yom, kuv tus pog los kuj txawj muab thiab. No ces lawv cov laus kuj qhia yus thiab no ces yus kuj txawj ib nrab lawm thiab. Txawj tsis ntau tiam sis yus kuj txawj li cov yus niaj hnub siv no na. Mas cov yus niaj hnub siv rau yus pab cas mas yeej siv tau mus lawm no na. Mas yog li ntawd twg xoom cai ces hu rau kuv sib noog. Ces yog li ntawd kuv muab rau nej los kuv tsis yuav ib pob nyiaj ib thooj dab tsi na. Kuv tsuas yog muab dawb dawb pub rau nej. Txawm nej roj mus haus zoo tsis zoo, nej roj pais noj zoo tsis zoo los kuv yeej tsis tau hais txog tias yog yuav ib pob nyiaj. Kuv tsuas yog muab dawb dawb rau nej tshav ntuj los ntawm Vajtswv txoj kev hlub. Ces nej yuav roj mus siv zoo tsis zoo, txawm zoo lawm los nej tsis nco tshav ntuj los kuv tsis khe, kuv tsis hais nej na. Tiam sis kuv tsuas yog pab kom nej zoo xwb no. Ces nim no nej yuav noog kuv tias yuav qhia vib thi li cas hais tias yuav noj kas nub li cas li cas es thiaj zoo no los kuv mam li qhia toj ntxiv rau nej no na. Yog li ntawd kuv muab rau nej, kuv yuav muab los dawb dawb li ntawm Vajtswv txoj kev hlub, vim rau qhov kuv yog ib tug ntseeg. Ces kuv yuav qhia rau nej kom nej paub. Mas cov tshuaj no txheej thaud li peb cov laus hais tshuaj 12 lag nyiaj na. Mas yog li ntawd kuv twb pom uas thaum i peb niam pog lawv muab rau neeg mas mob kab phob no yuav tuag mas lawv tseem fij tshuaj 12 lag nyiaj luag mas muab. Tiam sis thaum luag muab tuaj luag muab tsoo mos mos, luag tsis pub koj pom tsis pub koj paub li na peb Hmoob na. Peb Hmoob yeej muaj tus cwj pwm zoo li ntawd. Yuav muab ib yam tshuaj rau koj, yuav muab yam tshuaj leej twg mas luag muab tsoo mos mos, luag tsis pub nplooj koj pom li no na. Tsis pub yam nplooj koj pom li. Ces luag muab rau koj zoo lawm los koj noog lub hauv paus mas koj tseem tau fij nyiaj mas luag mam qhia rau koj. Tiam sis mas peb cov ntseeg lawm, nyob thoob qab ntuj, peb qhia dawb dawb, peb qhia kiag tus nplooj, qhia kiag dawb paug los ntawm lub siab, es muab kiag rau luag rau pais siv zoo tsis zoo los leej qhov ntawd yog lawv thiab yus txoj kev ntseeg. Yog lawv ntseeg tias lawv siv yeej zoo xwb ces lawv siv yeej zoo xwb na. Tiam sis yog lawv tias lam haus xwb lam noj xwb xyov puas zoo no los tsis zoo los leej lawv no na. Yog qhov no yog qhov yuav muab pub rau lawv no na. Mas yog li ntawd peb niam txiv kwv neej tsa leej twg ho tau hnov lawm los ho xom cai li cas los ho hu xov tooj sib noog na. Li ntawd ces sawv daws nyob zoo na, mam sib ntsib dua ib pliag, muaj dab tsi los peb mam rov qab sib ntsib dua na. Li ntawd sawv daws nyob zoo.